Jednak stało się to, czego wszyscy się obawiali, czyli Big Hit Entertainment zrzuciło na ARMY bombę i comeback zbliża się wielkimi krokami i wszyscy jesteśmy w stanie to odczuć. Niedawno pojawiły się zdjęcia teaserowe każdego z członków z osobna. Już wcześniej przy okazji ujawnienia nowego logo i ujawnienia nowej nazwy, angielskiej nazwy, czyli Beyond the Scene, było wiadomo, że członkowie przygotowują się do kręcenia indywidualnych projektów, takich, które wyglądają jak drama, czyli każdy z członków będzie miał swój osobny filmik, który będzie przedstawiał jakąś historię i będzie to troszeczkę podobne do serii short filmów, które wszyscy znakomicie pamiętamy, aczkolwiek te teasery utwierdziły nas w tym przekonaniu. Natomiast jeżeli chodzi o samą nazwę, czyli Love Yourself, już wcześniej dostaliśmy kilka ogromnych wskazówek co do tej nazwy, między innymi w tekście do Cypher 4. Cypher 4 oczywiście pochodzi z ostatniej płyty BTS i odsyłam w tym momencie do tłumaczenia tej piosenki, bo jest naprawdę niesamowita. Mimo że może się wydawać troszeczkę odważna i kontrowersyjna, to pokazuje, jak wygląda życie w świetle reflektorów. Te same słowa usłyszeliśmy też niedawno podczas odbierania nagrody przez BTS na BBMAs. Please ARMY, remember what we say, love myself, love yourself. Co prawda podczas tej przemowy to wtrącenie wydawało się nie mieć większego sensu i po prostu pojawiło się znikąd, ale teraz już wiemy, że to mogła być ogromna wskazówka, tak samo jak przypadkiem nie było skowerowanie fragmentu Justina Biebera Love Yourself przez Jimina. Love Yourself BTS ukaże się we wrześniu tego roku i cała historia, cały ten koncept będzie kontynuowany do 2018 roku. Big Hit ujawniło, że zdjęcia teaserowe zawierają ogromne wskazówki, żeby ARMY mogły odkryć, co wydarzy się w przedstawionej historii. Ale przejdźmy w końcu do zdjęć teaserowych lub plakatów teaserowych, jak kto woli. Pierwszy ukazał się plakat z Jungkooka i wszystko byłoby w porządku, gdyby nie fakt, że siedzi on na wózku inwalidzkim, jest w stroju szpitalnych, a w dłoniach trzyma mały bukiet. I ta sytuacja, wózek inwalidzki, brzmi naprawdę znajomo, ponieważ już w teledysku do Run widzieliśmy scenę z wózkiem inwalidzkim, tylko wtedy to nie Jungkook na nim siedział, a J-Hope, natomiast Jungkook po prostu ten wózek prowadził. Kwiat, który trzyma Jungkook, to łyszczec, zwany również gipsówką, a angielska nazwa tego kwiatu to Baby's Breath, które jest bardzo adekwatne, ponieważ kwiat ten symbolizuje jakby nieśmiertelną miłość i to miłość każdego rodzaju, czy to romantyczna, platoniczna, czy miłość po prostu w rodzinie. Oznacza także niewinność oraz odzyskiwanie utraconego kontaktu z tymi, których kochamy. Każdy z tych teaserów, każdy z tych plakatów zawiera cytat, zawiera indywidualny napis przypisany do każdego z członków, dlatego na plakacie Jungkooka możemy przeczytać dzień, w którym chcę uciec do miejsca, do którego prowadzi mnie serce. I wbrew ogólnemu przeświadczeniu na temat tego, że BTS rozpoczęło zupełnie nową serię, zupełnie nową historię, to wszystko, co widzimy na tych teaserach, łączy się w całość z tym, co widzieliśmy już wcześniej. I dlatego te teasery, napisy na tych teaserach będą odnosić się do serii short films. Dlatego też patrząc na sam plakat Jungkooka i na cytat, który się na nim znajduje, będzie się to odnosić do jego short filmu, czyli Begin. A jak dobrze wiecie, wszystkie short filmy bazowały na książce Hermana Hesse Demian i dlatego mam dla was tutaj kolejny dobry cytat. Wtedy człowiekowi, który sądził, iż sam posiada powszechnie obowiązującą moralność, nazwy takie jak niewierność lub niewdzięczność wydają się haniebnymi okrzykami, wypalonymi piętnami, a przerażone serce ucieka wtedy trwożnie do pięknych cnót dziecięcych, nie mogąc uwierzyć, że i ten przełom musi się dokonać, że i te więzy trzeba rozciąć. Prawdopodobnie może to oznaczać chęć ucieczki do przeszłości, do momentu, kiedy wszystko wydawało się łatwiejsze, kiedy nie było tych problemów, lub do miejsca, gdzie chciałoby się znajdować nasze serce i może to odnosić się albo do młodości i niewinności, lub po prostu do miłości. Następny plakat, który się ukazał, przedstawia Siugę siedzącego w takim jakby kanale, ewentualnie w tunelu, który od razu kojarzy nam się ze scenami, które mieliśmy okazję zobaczyć w Run. Natomiast cytat na tym plakacie można przetłumaczyć jako: nie zbliżaj się do mnie, staniesz się nieszczęśliwa. Oczywiście już na samym tym plakacie, patrząc na Siugę, widzimy, że jest on nieszczęśliwy. Jak dobrze wiemy, może to nawiązywać do first love, czyli do pierwszej miłości, która zazwyczaj mimo wszystko bywa nieszczęśliwa i to łączy się pięknie w całość. Oczywiście idąc tym tokiem myślenia, cytat Jimina to: skłamałem, ponieważ nie ma powodu, by kochać kogoś takiego jak ja. I co do tego nie mamy wątpliwości, jest to nawiązanie do lie, do faktu, że Jimin skłamał i jest uwięziony w kłamstwie. Poza tym, jeżeli spojrzymy na sam ten plakat, widzimy Jimina z parasolem. Jak dobrze wiemy, w short filmie do Lie padał deszcz, więc być może ma to jakiś związek. Kolejny ukazał się plakat Rap Monstera z cytatem: obserwuj
obserwuje z ukrycia, ponieważ to jeszcze nie ten czas, co oczywiście będzie nawiązywało do Reflection. Co prawda na zdjęciu widzimy rap monstera w autobusie, co od razu odnosi się do tego cytatu, bo być może on jednak obserwuje kogoś z ukrycia i boi się do tej osoby odezwać. W przypadku V sprawa wydaje się oczywista, ponieważ widzimy czarne odbicie w wodzie, co oczywiście nawiązuje do stygmy, do piętna kainowego, ponieważ wszyscy dobrze wiemy, co V zrobił w teledysku do I Need You, a cytat, który się znajduje na tym plakacie, tym bardziej do tego pasuje. Nie opuściłbyś mnie, gdybym podjął inną decyzję. I tutaj mamy sprawę dość oczywistą. Gdyby V tego nie zrobił, być może wszystko potoczyłoby się inaczej. Oczywiście wiem, że nagle ukazał się filmik Big Hit, nagle zrzuciło nas bombę w postaci highlight reel, ale nie patrzmy jeszcze na ten filmik, chociaż wiem, że tam, jeżeli chodzi o J-Hope'a, wszystko przewraca się do góry nogami. Spójrzmy po prostu na razie na sam teaser. Następny teaser, który się ukazał, przedstawiał J-Hope'a oraz napis: jeżeli ty błyszczysz, ja mam się dobrze. I oczywiście mamy tutaj odniesienie do mamy, do short filmu J-Hope'a Mama, ale także do tekstu piosenki samego w sobie, ponieważ J-Hope zawdzięcza swojej mamie naprawdę wiele. Zawdzięcza to, kim jest teraz. On kocha swoją mamę. Jeżeli ona jest szczęśliwa, jeżeli ona błyszczy, to on ma się dobrze i niczego więcej nie potrzebuje. Oczywiście należy jeszcze wspomnieć o samym zdjęciu na plakacie J-Hope'a, bo jest on na ulicy, co od razu może się nam kojarzyć ze wszystkimi scenami J-Hope'a na ulicy, a między innymi i głównie tą sceną, którą widzieliśmy w I Need You, gdzie on na tej ulicy zemdlał. Jako ostatni ukazał się teaser Jina i to w sumie nie jest zaskoczeniem, ponieważ teasery Jina i w ogóle Jin zawsze pojawia się jako ostatni i zawsze pojawia się sami. W tym wypadku widzimy go z bukietem kwiatów, podobnie jak widzieliśmy Jungkooka z bukietem kwiatów na jego teaserze, aczkolwiek możemy od razu skojarzyć fakty, że jedno ma jakiś związek z drugim. Być może właśnie Jungkook trafił do szpitala przez Jina, być może jednak coś jest na rzeczy. Napis na teaserze Jina brzmi: jeżeli mógłbym cofnąć czas, chciałbym być najlepszym człowiekiem na świecie. I to oczywiście jest odniesienie do Awake, aczkolwiek wszystkie cytaty, podobnie jak short films, mogą znaleźć odniesienie w książce Hermana Hesse Demian, w sytuacjach tam konkretnych i konkretnych scenach. I nawet jeżeli Love Yourself będzie kontynuacją scen, które widzieliśmy do tej pory, to nie możemy wykluczyć powiązania z Demianem. Jednak te kwiaty, które widzimy na teaserze Jina, niosą ze sobą całą ogromną teorię, a wszystko zaczęło się w momencie, kiedy Jin opublikował na Twitterze swoje selfie z tymi kwiatami z podpisem Smeraldo. Czujne oczy armii oczywiście wszystko sprawdziły. Okazało się, że Smeraldo nie jest istniejącym kwiatem, ale znaleziono blog kwiaciarki, która planuje założyć kwiaciarnię o nazwie Flower Smeraldo. Niby nic takiego, aczkolwiek zdjęcie z bloga ma BTS Smeraldo w nazwie pliku, a na Instagramie tej kwiaciarni znaleziono zdjęcie rzekomego Smeraldo, a także post z napisem szczerość, która nie mogła zostać doręczona, które wyglądało jak pismo odręczne Jina. Jakby tego było mało, po przejrzeniu kodu HTML, bo i takie armii się zdarzają, które przeglądają cały kod HTML, można tam znaleźć napis Kwiat Sok Jina, a sama nazwa tego bloga, czyli Test, to jest podobna do włoskiego tłumaczenia Love Yourself. Kwiaciarnia Smeraldo ma zostać otwarta we wrześniu, jak dobrze wiemy jest to data, a raczej miesiąc comebacku BTS. Co więcej, blog wspomina także o Akademii Smeraldo, która powstała 4 lata temu, dokładnie 12 czerwca, a jak wiemy jest to data debiutu BTS. Ponadto blog stworzył także wydarzenie, w którym ludzie mieli przysyłać swoje opowieści o szczerości do godziny 22, 15 sierpnia i przez to właśnie przypuszczano, że od 16 sierpnia ruszą teasery do nowego comebacku BTS i tak też się stało, jak wszyscy dobrze wiemy, ponieważ 16 sierpnia ukazało się highlight reel. Ponadto ciekawostką też jest, że blog tej kwiaciarni powstał tego samego dnia, w którym ujawniono nowe logo BTS. Oczywiście nie skończyło się na 7 teaserowych plakatach, ponieważ dzień później Big Hit wypuściło jeszcze 4 kolejne, 3 parami, 1 indywidualny. I te pary, które tam widzimy, to są bardzo dobrze nam znane ustawienia par, ponieważ Suga jest w parze z Jungkookiem i takie ustawienie widzieliśmy już od dawna, od I Need You, a najwięcej takich scen widzieliśmy w Run, ale też dobrze wiemy, że short film Jungkooka jest połączony z short filmem Sugi. Wszystkie zdjęcia parami są ustawione na zasadzie kontrastu, czyli jaśniejsze zdjęcie z ciemniejszym zdjęciem i w tym wypadku jaśniejsze zdjęcie to Jungkook w szpitalu, a ciemniejsze to Suga, prawdopodobnie także w szpitalu. Na samym teaserze Jungkooka i Sugi widzimy, że coś się jednak stało, bo Jungkook jest w szpitalu i mamy tutaj potwierdzenie tego, co widzieliśmy w poprzednim, czyli to, że Jungkook był na wózku inwalidzkim, aczkolwiek Suga wydaje się mieć jakieś wyrzuty sumienia. Drugie zestawienie to Jimin i J-Hope, którzy znajdują się w pomieszczeniu, które przypomina izolatkę i oczywiście od razu przywodzi nam na myśl oba short filmy, a szczególnie J-Hope'a, ponieważ to on znajdował się w takiej izolatce oraz oczywiście ten do Run, gdzie obaj znajdowali się w szpitalu. W tym wypadku jasną stroną tego zdjęcia
będzie J-Hope, a Jimin tą ciemną. Ostatnia para to Rapmon i V i tę scenę też już mieliśmy okazję zobaczyć w kilku wideo, bo leżą oni na ziemi i napis Save Me od razu nam się kojarzy albo z napisami na budce telefonicznej, albo z faktem, że V szukał pomocy u Rap Monstera, albo po prostu z napisem, który stworzył Rap Monster na lustrze, czyli musisz przeżyć. Zdjęcie indywidualne i ostatni teaser to oczywiście Jin i nie ma tu się co dziwić, bo po raz kolejny Jin zostaje sam i po raz kolejny ma ostatni teaser, aczkolwiek napis na tym teaserze głosi: jeżeli mógłbym cofnąć czas, chciałbym wrócić do tamtego lata nad morze. I ten teaser różni się od innych nie ze względu na to, że jest indywidualny, tylko właśnie ze względu na napis, ponieważ cała reszta ma jeden cytat, który brzmi: po powrocie z nadmorza zostaliśmy całkiem sami. Ze względu na to, że te teasery bazują właśnie na zasadzie kontrastu, możemy przypisać do nich dobrze znany nam już cytat. The rhythms of day and night, two different words coming from two opposite poles, mingled during this time. Ciekawy też jest fakt, że jeżeli weźmiemy te teasery od końca, ale zaczynając od V do Jungkooka, pierwsze litery tych cytatów ułożą się w jeden spójny napis, który brzmi: wrócę do ciebie. To by było na tyle, jeżeli chodzi o teorię do tych posterów teaserowych, czy to pojedynczych, czy tych w parach, i całą teorię, jeżeli chodzi o kwiaty, o te Smeraldo i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się podobało. Podzieliłam ten film na dwie części, ponieważ byłby stanowczo zbyt długi, więc w tym skupiłam się głównie na znaczeniu zdjęć teaserowych, a w przyszłym przejdę już do tego highlight reel, które jest naprawdę pełne teorii. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Do zobaczenia.